Næstum 100 hafa smitast innanlands síðustu 2 daga, langflestir bólusettir. Sóttvarnalæknir ræði við stjórnvöld hvort grípa þurfi til sóttvarna aðgerða, en segir ljóst að bólusetningin virki ekki sem skyldi hjá öllum. Nokkur óvissa hátíðahöld verslunarmannahelgina. Einni útihátíð var aflýst í dag. Forsvarsmenn hátíða sem fara eiga fram nú helgina ætla að halda sínu striki. Ákvarðanir hertar sóttvarnaaðgerðir verða klárlega pólitískar að mati stjórnmálafræðiprófessors. Núningur innan ríkisstjórnarinnar bendi til þess að ekki sé sjálfgefið að Vinstri græn vilji halda stjórnarsamstarfinu áfram. Knattspyrnumaðurinn Gylfi Þór Sigurðsson sagður hafna staðfastlega ásökunum að hafa brotið gegn ólögráða einstaklingi. Þetta kemur fram í breskum fjölmiðlum. Á morgun eru 10 ár liðin frá því að norsku hryðjuverkamaður myrti 77 manns í Oslo og í Útey. Ein þeirra sem lifði árásina af segir orðræðuna í heimalandinu oft varhugaverða. Komið sæl. Sóttvarnalæknir liggur undir feldi og íhugar hvort grípa þurfi til samkomutakmarkana vegna fjölgunar smita. Hann segir vonbrigði að bólusetningi virki ekki betur. Nýjar rannsóknir sýna 40% þeirra sem eru bólusettir eigi á hættu að smitast. Kunnuleg skref endur óma í þróun faraldursins hér á landi. Raðir í skimanir við Suðurlandsbraut, opna varð annað farsóttarhús vegna fjölda smita og ný bylgja á ferðinni að mati sóttvarnalæknis. 56 greindust innanlands í gær og hafa ekki verið fleiri síðan í lok október í fyrra. Aðeins 11 voru óbólusettir og 2 hefðu fengið fyrri sprautu af 2. 38 voru ekki sóttkví við greiningu. Þetta heldur áfram og þetta minnir svona á veldisvöxt, myndi ég segja. Og hvað er þá til ráða? Já, það við erum að sjá hvort að þeir sem eru að veikjast núna, hvort þeir fá alvarleg einkennið ekki, það svona kannski ákveðin viðmið það hvort að þurfa að fara að grípa til aðgerða innanlands. Þórólfur segist ræða við samstarfsfólk sitt og stjórnvöld næstu skref og hvort grípa þurfi til samkomutakmarkana. Einn fullbólusettur á 70-aldri á spítala með lúnabólgu eftir smit. Annars eru ekki margir alvarlega veikir, eins og er. Er það forsvaranlegt að leggja til hertar aðgerðir? Já, mann geta haft mismunandi skoðun á því og auðvitað er það ánægilegt ef að þeir sem eru að veikjast fá ekki alvarleg einkenni en ég minni á það að það getur gerst mjög hratt og það kemur ekki fyrir 2-3 vikum eftir að bylgjan fer að rísa. En það eru svo margir bólusettir núna. Hefur það ekkert að segja? Jú, einmitt að bólusetningin ekki að virka eins vel eins og við heldum. Það eru kannski 60%, hún vendar 60% fyrir smiti. Þegar við lögðum að staða með bólusetningarnar þá voru upplýsingar að það væri 80-90% og það munur því. Þetta þýðir það eru ennþá kannski 40% af þeim sem eru bólusettir sem geta tekið smit og bólusetningin kemur í veg fyrir alvarlegar afleiðingar hjá mörgum en ekki öllum. Það eru 10% ennþá sem að geta fengið alvarlegar afleiðingar. Það er ákveðin vonbrigði að bólusetningin skuli ekki vera áhrifaríkar í að koma veg fyrir smit. Ég hef bara játa það. Bóluefnin virðast virka verr gegn delta-afbrigði veirunar en öðrum. Það er einmitt afbrigðið sem hefur verið að greinast innanlands undanfarið. Flestir sem eru að greinast núna hafa fengið Janssen-bóluefnið sem var aðallega gefið yngstu aldurshópunum. 45% smitaðra eru á aldrinum 18-29 ára. Flest smitin má reykja til bankastræti klöbb í miðborginni og til Íslendinga sem fóru til London á úrslitakeppni EM í knattspyrnu. Finnur fyrir því að stjórnvöld séu ekki jafn mikið svona til í hertar aðgerðar eins og þau voru? Já, það er bara óþol held ég í samfélaginu öllu fyrir hertar aðgerðum. Það er menn bundin náttúrulega miklar vonir við bólusetninguna. Það myndi bara losa okkur út úr þessu dæmi 1-3 og það hefur verið mikil og góð þáttaka og það mun alveg klárlega hjálpa okkur mjög mikið. En það mun kannski ekki alveg koma okkur á þann stað sem við vorum að vonast eftir út af þessu delta afbrigði. Og ég held að það sé kannski líka að endurspeglast í pólitíkinni að fólk er farið að svona koma upp með nýja nálgun á þetta svolítið. Víðir Einarsson, já, hver er staðan eftir daginn í dag? Já, hún er bara þróun heldur áfram eins og við höfum séð. Það er töluvert mikið að smitum að koma inn í dag og bara mjög mikið að gera í smitrækningunni og við svona sjáum það síðustu daga, við fengið líka mjög mikið inn svona setnipartinu og kvöldinu og það verðist alltaf að halda áfram þannig að það er ekkert láta á þessu. Eins og við segjum, það er búið mjög mikið að gera í dag í sýnatöku og í skimunum.
Ég er ekki viðbúið að það muni fjölga smitum á morgun? Jú, það er alveg, það er orðið bara ljóst nú þegar. Hvað heldur að stökki geta orðið? Það er erfitt að segja, þetta er svo mismunandi svona á kvöldin hvað líka við erum að fá hérna, sýnin utan að landi oft mjög seint, þannig að þau eru oft að koma mjög seint inn eins og í gærkvöldi voru þetta smita alveg inn fram á nótt, þannig að það er erfitt að segja hvað það verður, en við getum ekki séð betur heldur en að verða aukning. Jafnvel tölu verða aukning. Já, getur verið það. Sérðu fyrir þér að stefni að Ísland verði rautt? Já, það gerir það alveg. Nú þegar er nýgengið orðið það hátt hjá okkur að við varum appi sinni gul samkvæmt skilgreiningunum og það spurning bara hvenær við dettum yfir rautt. Það þarf ekkert mörg smiti viðbótið þess. En miðað við þetta í rauninni sem að þú ert að segja hér, búin að segja og Þórólfur var að segja og undan er þá ekki bara eins séð að það þurfa að grípa til hertra sóttvarna að gera? Já, þetta er eins og sóttvarnalæknir hefur sagt að þá er náttúrulega í núna erum við kannski að horfa á þetta pínlítið öðrum augum þar sem að við erum ekki endilega einblýn á fjölda smitana heldur kannski alvarleikan og hlutvall þeirra sem geta veikst illa en ef að smitum fjölgar svona hratt eins og það eru að gera þá er þetta stækkar hópur sem getur orðið alvarlega veikur og við sjáum það líka á fyrirbylgjunum að það tekur viku, 10 daga jafnvel fyrir þá að fá alvarlega einkenni sem veikjast þannig að við erum ekkert að sjá þennan hóp sem að smitast núna síðustu dag og einhver getur að sjá það fyrir eftir viku, jafnvel 10 daga, hvort hann verði alvarlega veikur. Þannig að þú ert í rauninni að segja að það verður að bregðast því sem fyrst? Ef við ætlum að gera eitthvað, þetta, þá þarf því fyrr sem er gert gripið inn í því hérna, fyrr náum við að koma böndum át og við vitum alveg hvað þarf að gera, það kunna þetta allir og við erum bara að horfa á enn eitt nýja kaflan í þessari baráttu og ég held að bara við þurfum að setja undir okkur hausinn og hérna, takast á við það. Við er ein spurning í lokin, út í hátíðar eru framöndan þjóðutíð Vestmannum aðra helgi. Myndir þú fara ef þú hefðir alltaf að þeirra fara? Já, ég á mig á þjóðutíð alltaf að fara en þú veist að það eru eins og allir aðrir alltaf bara að hugsa málið og spá í hvernig hlutinni verða og við verðum aðeins að sjá til bara næstu daga hvað ákvarðinni verða teknar. Þannig að þú myndir þú hætta við? Já, ef það verður ekki þjóðutíð þá fer ég ekki. Nei, þannig að það kannski blasi við að henni verði aflýst. Það er mjög erfitt að segja, menn þurfum bara aðeins að fara yfir eins og segja, við þurfum að treysta Þórólfi fyrir að gefa okkur bestu ráðin sem mögulegt eru, það hefur virkað vel hingað til og við ættum að halda því áfram. Við Reynisson, takk hjá fyrir að koma hingað til okkur í myndverð. Og við höldum áfram á sömu nótum með að það í sama efni en Ólafur Þórn Harðarsson, prófessor í stjórnmálafræði, hann segir hugsanlegar ákvarðanir herta sóttvarna aðgerðir klárlega að vera pólitíska spurningu og greinilegu kosningasjálfti komin í marga. Núningur milli sjálfstæðisflokks og vinstri grænna herta reglur sé merki að ekki sé sjálfgefið að vinstri græn vilja halda stjórnarsamstarfinu áfram þótt stjórnin haldi velli í kosningum. Ríkisstjórnin ákvað síðastliðin mánudag að herða sóttvarna eftirlit á landamærum frá og með næstkomandi mánudegi 20. og 7. júlí. Dómsmálaráðherra sagði ekki þörf á hertum reglum og sagðist óttast áhrif þeirra á ferðaþjónustuna. Heilbrigðisráðherra brásti þeim orðum síðarstan sama dag með því að segja að efasemdir sjálfstæðismanna sóttvarna aðgerðir væru ekki nýjar af nálinni. En ég myndi nú ekki lesa of mikið í þetta á þessu stigi, en kannski er Svandís að minna sjálfstæðismenn á það að jafnvel þó að ríkisstjórnin héldi velli í haust, þá er ekki sjálfgefið að Vinstri græn vildu áfram vinna með sjálfstæðisflokknum. Nú standa menn frammi fyrir því hvort að eiga herða sóttvarnareglur hér innanlands. Er þetta orðin pólitísk spurning? Já, þetta er pólitísk spurning alveg klárlega. Hvort að þetta, og þú þetta gæti reynt eitthvað á stjórnarsamstarfið, en það er nú mjög ólíklegt að stjórnin springi út af þessu. Alþingiskosningar eiga að fara fram hér á landi laugardaginn 25. september eftir aðeins rúma 2 mánuði. Hefur sú staðreynd áhrif á ákvarðanir hertar sóttvarnareglur? Já, það er greinlega komin kosningaskjálfti í marga og þetta gæti haft áhrif í kosningunum. Óvissa ríkir með fjöldasamkomur víða land á næstu dögum og vikum. Hátíðahöldum sem fara áttu fram á Flúðum verslunarmannahelgina hefur verið aflýst. Bæjarhátíðir hafa farið fram víða eftir að takmörkunum var aflétt seinustu mánaðamót og næstunni eru þó nokkuð margar hátíðir á dagskrá. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, hefur gefið til kynna að hann sé með aðgerðir innanlands til taks ef þörf þykir. Það myndi setja hátíðarhöld í uppnám. Helgina eru nokkrar hátíðir á dagskrá vítt og breytt landið. Meðal hátíðar eru Mærudagar og Húsavík. Þar að bæja ætla menn að halda sínu streki á meðan stjórnvöld breyta ekki tilmælum sínum. Þá fer bræðslan fram á Borgarfirði eystra. Fjöldi smita seinustu daga slær menn þar ekki út af laginu. Þetta er auðvitað ekkert skemmtilegt. Við auðvitað þurftum að aflýsa hátíðinni í fyrra vegna faraldursins. En
Við bara höldum áfram, fylgjum reglum og reynum að fara eins varlega og við getum, búin að fjárfesta í spritti og hönskum og grímum og hérna reynum bara að fara eins varlega og við mögulega getum. Ekki verður grímuskylda fyrir gesti á hátíðinni, en þeim verður gefinn kostur á að bera grímu. Ekki hafa verið gefnir út breytingar á reglum samkomutakmarkanir. Ef að þær breytast núna bara 5 mínútur í hátíð, þá þetta verður við bara takast á við það. Eldur í Húnaþingi fer einnig fram helgina, sem og franskir dagar á Fáskrúsfirði. Þar sömu sögu að segja. Á meðan ekki búið að herða aðgerðir, stefnt að því að halda hátíðirnar. Eftir rúmar viku svo ein mesta ferðahelgi ársins, Verslunarmannahelgin. Í morgun var hátíðinni Flúður Vestló aflýst vegna fjölgunar smita undanfarna daga. Forsvarsmenn hátíðarinnar segjast vilja axla ábyrgð með því að aflýsa hátíðinni. Þær hátíðir sem enn á dagskrá eru Unglingalandsmót UMFÍ á Selfossi, Þjóðhátíð í Vestmannaeyjum, Innipúkinn í Reykjavík og ein með öllu á Akureyri. Forsvarsmenn Einar með öllu segja að ákvörðun verið tekin á næstu dögum, hvort og þá með hvaða hætti hátíðin fer fram. Já, óvissan þó nokkuð mikil. Þeir skipuleggjendur sem við höfum heyrt í dag, þeir eru að því að ef að það eigi að koma til hertari sóttvarna, þá þurfa þau tilmæli að koma fyrr en síðar því að þeir séu í kapphlaupi við tímann við skipulagningu. Á morgun er upplýsingafundur almannavarna og þar verða þessi mál eflaust fyrirferða mikil. En hérna í Laugardalnum er að ljúka setningarættum fyrir Reykjavík sem stórt fótboltamót. Þau eru hjá mér Bjarnólfur og Gunnhildur. Bjarnólfur, þetta 20. árið sem þið haldið þetta mót. Þetta eru mikil tímamót fyrir ykkur. Já, heldur betur. Þetta er hérna metnaðfullt barna og úlíkastar sem hérna starfrækt hér í Laugardalnum. Og þetta er Reykjavík alþjóðlegt knattspyrnumót og vanalega fáum við gesti erlendis frá en því miður út af heimsfaraldrinum koma engir gestir þetta árið. En mótið hefur aldrei verið stærra. Það eru 147 lið sem taka þátt í ár og yfir 2000 keppendur og þjálfarar sem að koma hingað Laugardalinn yfir helgina. Gunnhildur, maður spyr sig svona í ljósi þessara fjölda smita seinustu daga. Alveg óhætt að vera með óbólusetta keppendur hérna? Já, við að sjálfsögum vinnum allt í samstarfi við almannavarnir og tökum allar ákvarðanir með þeim. Og okkur var leyft að halda þessa hátíð sem bara frábært sólin skín og þetta bara algjör gleði. Og hvað með aðgengi eins og foreldra og þeirra sem vilja koma og fylgjast með sínu fólki, það leyft? Á völlunum já. Við erum náttúrulega að spila á 11 manna völlum með fullta rými í kring og við verum svolítið að biðla til fólks að hérna, við erum ekki að mynda hópa á völlunum en það er alltaf nóg svæði þar en það er takmarka aðgengi í skólum og opnunarhátíðinni eins og sést aðeins krakkanir. Kom fram hérna rétt áðan að það væri svona hertar aðgerir í kortunum. Óttist þið það að mótinu verði slaufað í miðju kafi? Við sjáum bara hvað setur. Við vinnum bara allt í samstarfi almannavarnir og tökum þær ákvarðanir ef það kemur upp. Kæra þakki fyrir þetta, Bjarnólfur og Gunnhildur. Segjum þessu lokið hérna úr Laugardalnum. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson á Reykjavík í Laugardalnum. Banaslys varði í Fljótsdal á Austurlandi í dag þegar kona lést af áverkum sem hún hlaut í fjallgöngum. Á Facebook síðu lögreglunnar á Austurlandi kemur fram að lögreglu hafi borist tilkynningum slys í Fljótsdal tvöleytið í dag. Unnið að rannsókn málsins og lögregla veitir ekki frekari upplýsingar málið að svo stöddu. Gylfi Þór Sigurðsson sagður neita staðfastlega að hafa brotið gegn ólögráða einstaklingi. Liðsfélagar hans sagðir miður sín yfir ásökununum. Breskir miðlar halda áfram að fjalla mál Gylfa, þótt hann hafi enn ekki verið nafngreindur þar af lagalögum ástæðum. The Sun segir frá því að samherri Gylfa, englendingurinn Fabian Delph, hafi á samfélagsmiðlum verið ranglega sakaður að hafa verið sá leikmaður sem Everton sendi í leyfi vegna rannsóknarinnar. Það hafi komið til vegna þess að félagið nafngreindi ekki umræddan leikmann. En fjölmiðlar greindu frá því að viðkomandi væri 31 árs gamall og komu því aðeins tveir til greina, Gylfi og Delph. Því hafi fjölmargir ranglega getið sér til að sá síðanlendi ætti hluta máli. Í umfjöllun The Sun segir að leikmenn Everton hafi fengið tíðindin af handtökunni í fyrradag. Þeim hafi verið mjög brugðið, enda Gylfi vinsæll á meðal samherja sinna. Segir heimildamaður breska blaðsins að leikmennirnir vonist þess að misskilning sé að ræða. Engin yfirlýsing hefur borist frá Gylfa, en í umfjöllun The Sun segir enn fremur, án þess að vísa sér til heimilda, að leikmaðurinn neyti staðfastlega ásökunum á hendur sér. 12 létust þegar vatn flæddi inn í neðanjarðarlestargöng í Henan héraði í Kína í gær. 500 manns var bjargað úr neðanjarðarlestunum í umfangsmiklum björgunaraðgerðum.
Úrhellis rigning hefur valdið miklum flóðum víða héraðið með tilherrandi eyðileggingum. Meðal úrkoma á einu ári hefur fallið síðustu þrjá daga í höfuðborg héraðsins, Zhengzhou. Herinn með mikið lið og viðbúnað í héraðinu vegna flóðana, bæði við fyrirbyggjandi störf og björgunaraðgerðir. Reiði yfir að hafa ekki fengið viðunandi aðstoð við að vinna úr áfallinu meðal tilfinninga þeirra sem lifðu af hryðjuverka árás í Útey árið 2011. 10 ár eru á morgun frá hryðjuverka árásunum í Útey og í Oslo. Det här är ju ett rum som representerar den värsta dagen i livet mitt. Miriam var í síðustu viku viðstödd opnun sýningar til minningar þau sem létust í voðaverkunum. Hún var 16 ára þegar árásin átti sér stað. Jag har varit rädd. Det är mycket att tackla. Þegar klukkan var 25 minútur gengin í 4, föstudaginn 22. júlí 2011, sprakk bílsprengja í miðborg Osloar. Allt tiltækt lögreglulið var kallað á staðinn þar sem 100 særðust og 8 létu lífið. Vi vet altså ikke årsaken til denne kraftige eksplosjonen. Mitt í allri ringulreiðinni ók maðurinn sem stóð fyrir árásinni út úr borginni. Tveimur tímum síðar hóf hann skotárás á börn og ungmenni í Útey á samkomustað ungliðarhreyfingar norska verkamannaflokksins. Hann skaut þar 69 til bana og særði enn fleiri. Il y avait un concert le jour d'avant et l'ambiance était super. Ouais. Et puis la nuit suivante sur un œuf d'entre nous était mort. Tout le monde était mort, tout le monde était couché par terre, des dizaines et dizaines de personnes. Alors, il a fallu que je cours au-dessus d'eux, que je me dirige entre des gens morts. Árásamaðurinn var 32 ára normaður, Annes Bering Breivik. Áður en hann lét til skarðskríða birti hann 1500 blaðsíðna stefnu yfirlýsingu á netinu. Ástæði árásanna sagði hann baráttu gegn fjölmenningarstefnu og trú hans á því að múslimar væru að taka yfir Evrópu. Breivik fekk þyngsta fangelsisdóm sem norsk lög bjóða upp á 21 ár. Dóm sem þó verður hægt að framlengja þegar að þara kemur. Samhugur og fordæming einkenndu fyrstu viðbrögð við árásunum. Miriam segist í dag finna fyrir reiði. Bæði vegna þess að hún og fleiri viðstaddir og aðstandendur hafi ekki fengið viðunandi aðstoð við að vinna úr áfallinu. En einnig yfir orðræðu í heimalandinu. We have political parties in Norway where it's common, actually common to spread Eurabia theory or theory like conspiracy theories like that from politicians high up. We talked about that this being an attack of our democracy, but today I think that many survivors have said that we need to talk about what really was attacked that day. It was the Labour Party, it was the Labour Youth Party, and many I think feel that this has been left out of discussion. Kúpverjar á Íslandi komu saman til samstöðu mótmæla á Austurvelli klukkan 6 í kvöld. Þau sem þangamættu sögðust vilja standa með bræðrum sínum og systrum sem þurfið að þola kúgun og árásir að hálfu stjórnvalda á Kúpu. Fjölmenn mótmæla var staðið yfir á Kúpu undanfærið þar sem fólk krefst aðgerða stjórnvalda gegn himinháu matarverði og rafmagnsleysi í landinu. Þá eru mótmælendur ósáttir við aðgerðaleysi stjórnvalda gagnvart kórónuveirufaraldrinum. The situation right now is that the Cuban government with the militaries is going house by house with guns and they are arresting everybody that went to the protest to do their voice. We don't have guns, we only have voice and we are getting shooting at the street because
our voice because we want to be freedom, because we want to be free. It's more than 60 years under the same regime, dictatorial regime. Við viljum ekki ofbeldi, við viljum bara tala og segja mikið sem svo allar þjóðina að segja. Við viljum lýðræði, ekki einræði, þetta ekki gott. Að halda þetta svona að fólk bara deyjandi úr hungra og vanda allt, vanda lífi og vanda allt. Og ríkisstjórnur Kúbu hefði neita í bílum í fyrsta skipti þegar neita hjálp frá okkur frá útlandi. Og þá að veðri. Vindur snýst til suðlægrar áttar um vestanvert landið í nótt með dálítilli súld á víða dreif en síðan fer að rigna þegar kemur fram á morgundaginn. Austan til verður létt skýjað en þykknar síðdegis upp. Hiti verður á bilinu 10 til 24 stig, hlýjast að venjum á norður og austurlandi. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins. Þrátt fyrir að ólympíuleikarnir hafa ekki verið settir formlega keppni þó hafin í fótbolta kvenna. Heimsmeistarar Bandaríkjanna mættu Svíum í dag. Milwaukee Bucks tryggðu sér NBA meistaratitilinn í körfubolta í nótt í fyrsta sinn í 50 ár. Og handboltaliðið Kría sem tryggði sér í vor í fyrsta sinn sæti í efstu deild Karla verður ekki með í ólisteildinni á næstu leiktíð. Og þá ætlum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Víðir Reynisson yfirlögregluþjónn almannavarna býst við talsverðri fjölgun smita eftir daginn í dag. Nýgengi bendi nú til þess að Ísland sé að verða appelsínugult og stefni í rautt. Nokkur óvissa um hátíðahöldum verslunarmannahelgina. Einni útihátíð var aflýst í dag. Forsvarsmenn hátíða sem fara eiga fram nú helgina ætla að halda sínu striki. Ákvarðanir hertar sóttvarnaaðgerðir verða klárlega pólitískar að mati stjórnmálafræðiprófessors. Núningur innan ríkisstjórnarinnar bendi til þess að ekki sé sjálfgefið að Vinstri græn vilji halda stjórnarsamstarfinu áfram. Knattspyrnumaðurinn Gylfi Þór Sigurðsson sagður hafna staðfastlega ásökunum að hafa brotið gegn ólögráða einstaklingi. Þetta kemur fram í breskum fjölmiðlum. Á morgun eru 10 ár liðin frá því að norskur hryðjuverkamaður myrti 77 manns í Ósló og í Útey. Ein þeirra sem lifði árásna af segir orðræðuna í heimalandinu oft varhugaverða. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum að veðri. Næstu fréttir verði í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn og við vinnum ykkur líka á rúv appið. En við sjáumst klukkan 10 í kvöld, verðið sæl á meðan. Mánudag á RÚV. I'm in Japan for 3 hectic weeks. Heimildaþætti frá BBC þar sem leikonan og grínistinn Sue Perkins ferðast Japan og kynnist